Сегодня мы участвуем. Фахамат Раис Аль-Мухтарам, Сейдат Васада, Сейд Дмитрий Николаевич, Аздака Аль-Аза, Сейдат Васада, Юшрифуни Ан Ушарик Аль-Йом, Ниабатан Ан Лихукумат Муску, Ан Нурахаб Бикум, بهذه المناسبة عندما نحن نفتح اليوم هذه الساحة ساحة باسم الباطل الوطني الجزائري الأمير عبد القادر. لتفتح ساحة باسم الأمير عبد القادر وندعوكم لنأخذ صورة عامة.